БӀаьрмецкал. Алчность эр ду-кх цунах оьрсийн маттахь аьлча. Цхьа тӀех алчна волуш, цхьа тӀех сутара волуш. Барамел сов ваьлла, цхьа сутара валар, иза бусалба динахь чӀогӀа йоккха сакхталла яра иза. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукха дезаш ца хилла иза. Цо ала аьлла-кх: «شر ما في رجل شح هالع وجبن خالع», аьлла. Къонахчуьнгахь уггар ирча хила долуш долу хӀума, цуьнгахь долуш долу уггар вон хила долуш долу хӀума, иза ду хьуна шен барамел сов ваьлла, тӀех бӀаьрмециг валар, тӀех сутара валар и, тӀаккха ша тӀех чӀогӀа кхера валар и, и ши хӀума стагехь уггар чӀогӀа вон ши хӀума ду уьш аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, тӀаккха оцу хьадисангахь вайн Элчано, саллаллаху, вай стенга сутара до, вежарий, сутара ца хилар, тӀаккха тӀех кхин кӀилло ца хилар, иштта билгалдоккху цо сийлахь.